Hello everyone, sob manu logote aji bi Isor morom laga salam janai di ase. Aji moi yate video ekta ani ase, etu ki ase koile, etia olop age te Global Window laga news te bi dishe, Tangkhul maiki ekjun tai choto time te tai la aunty aro uncle para ani kena etu tai logote child sexual abuse kura laga tai etu 6 days ago te tai koi thakishe. Etu sai kena moi bi bishi mon dukh kuri kena thakishe, hoile bi ami enika video banabole bishi mon thakishe, hoile moi tu enika alag laga social media khan ki ki laga ami nabanai, hoile bi moi laga video eni moi ki kuri ase, ki khai ase, kot jai ase, aro kitiaba gana gabo, etu hi kuri thake, hoile bi aji tu moi etu sai kena bishi mon dukh lagishe, etu karne moi aji tu etu video loi kena ahi ase. Etu karne sob manu para apni khan bi skip nahoina sai dibi de koina apni khan logote request kuri ase. Etu maiki tu Rinafi koi kena thakishe. To tai 8 years old thaka time te ami tai koa laga sob koi jaishe koile tai la video bishi lamba thakishe. Aro tai tu Tangkhul la kotha para hi koi thakishe, hoile bi subtitle tu English para dia karne olop solop ami tate buji pai kena ami bishi mon dukh pai kena saishe. Etu karne ami etu aji video banai ase. Tai enika choto time thaka time te tai la sibling khan bi bishi ase, hoile bi tai la aunty tu ahi kena tai baba khan logote enika kotha kuria tu ekjun tu tai khan logote loi jabo ena kura tu kun jabo tai najani kena thakishe, hoile bi last te tai jabole kotha kuri thakishe, aro tai aunty para tai logote etu apple, mango khan, grapes khan bishi ase ena koi kena enika bahana kurishe. Bacha time te hoile tu enika fruits khan bishi khabole mon jai. To etu koa tu tai bishi excited hoi kena tai la aunty logote jaishe koishe, aro Dimapur te jaishe koishe. To Dimapur te ja tu hoile tai aunty tu ja sai khai loi kena aro direct room te ja tu tai la uncle tu enika etu underwear hi lagai kena enika tai naked na bisna te humai thakishe koishe, aro tai ke massage kuribole dibo, aro etu rati para tu hodai din mota maiki massage kuribole dibo, aro ki ki misha mishi bishi, etu bhabna te bi nathaka na kobole bi bishi sorom ase, enika tai ke harassment di kena aro bishi torture kuri thake, kotha namanishe koile maribo, aro tai la gao te black blue ulai kena mari thakishe, enika tai bishi kandi kena koi thakishe de. Aya, enika bi manu thakishe naki? Aro tai aunty aro uncle laga nam tu hoile tai aunty tu Shanti ase, aro uncle la nam tu hoile Joshua ase koishe. To Joshua laga nam tu kiman dangor ase na, ami khan sob para jani ase. Joshua laga nam tu hoile Bible te thaka laga nam ase to. Bible te etu Moses logote thaki kena etu Israel manu khan ke loi ja, etu Joshua aro Caleb tar duijun hi etu Canaan tak jabole, Canaan tak jabole para tu etu Joshua thakishe. Etu laga nam ase to, Bible laga nam ase. Aro Shanti koa tu bishi khushi pai kena, mon sapha thaki kena, sob logote khushi pai kena, ekdum mon shanti thaka laga nam ase, enika moi bhabna ase. To nam tu iman bhal bhal mati rakhi kena, iman mon tu kala na, aro iman letera bhabna enika thaka, etu tu kitia bi Isor para bi maaf nadibo de. Etu chukri para tu koishe, tai bi kitia bi maaf nadibo, ena koishe. Hosa ase, awaz enika utha tu ami etu chukri logote bishi ami tai logote appreciate di ase. Kile mane apni bishi himat thaka maiki ase de. Ki kobo, Naga manu khan bishi manu enika hi kuri thakibo bola, enika thaki kena bi bhoi para nohoile sorom para nakoi kena awaz na uthai kena bohi thakibo pare. Etu karne enika awaz na uthai kena bohishe koile apni laga dukh kun jani ase. Hoile bi apni enika awaz uthai kena koishe koile apni piche te sob manu khara ase. Sob manu apni piche te bishi khara ase de. Etu karne bhoi nakuribi, sorom nakuribi, awaz uthabi Naga manu khan. Aro tai logote hodai etu rati te bi humabole nadi koi. Tar duijun mota maiki pala pali enika massage kuribole dibo aro enika sexual harassment dibo na, aiya, sorom bi lagi ase. Kutta nishina. Kutta gahori bi timing etu season hi thake. Hoile bi iman choto bacha logote ena kuri thaka tu, baba ama bi iman choto bacha, 8 years old, kinika tate enika pathabole parishe? Aro pathai di kena kile bacha ke visit nakuri kena thakishe? Bacha laga problems kinika ase, etu bi kile jana nai? Bishi mon dukh ase de, etu karne, aya, moi tu bishi kandi kena saishe, bishi mon dukh lagishe de, etu karne. Naga manu, ama baba khan sob manu logote ami bishi request kuri ase, morom para apni laga bacha choto tu manu laga ghor te na pathabi na. Ami khan hoi Naga manu khan bishi bhag tu bishi dukhia ase, hoile bi, dukhia hoile bi ami khan ajikali sob jaga te etu GMS khan, etu school government laga bishi bhal bhal di ase, aro etu ami khan bacha khan kunuba tu hoile government laga school te puri kena government job pai kena thaka khan bi bishi ase. Etu karne morom para nijor bacha khan ke morom kuri kena iman tak tu kuribole nadibi de koi kena ami khan Naga manu khan logote bishi request kuri ase morom para. Apni khan nijor laga bacha, nijor ghor manu ase koina pathaile bi, apni khan khobor loi thakibi, nohoile ghor te bi jai kena visit kuribi, eni hodai moina te, nohoile sal te jai kena ekbar hoile bi visit kuribi, aro tai laga face te, tai laga suku te sai kena, tai kinika thaki ase, etu tu eni jani jabo ama baba para. Etu karne morom para ami khan Naga manu khan bi etia tak bi ki jani awaz ulabole napari kena, aro etu nishina baba ama para phone kurishe koile warning di kena, ami bhal hi thaki ase, ami khushi para hi thaki ase, ami ahibole mon nai, ena kobi koi kena, enika threaten di kena kotha kuribole di ase. Ena koi kena iman kandi kena koa tu, aya, Naga manu khan bishi manu bi etia tak bi etu nishina hi jai kena thaki ase. Ami jane, ami khan poila tu movie khan te, nohoile serial khan te hi enika dikhi thakishe. Hoile bi aji ami khan laga chuka te, ami khan laga dorja osor te ahi kena, ami khan laga bacha khan logote iman dukh di ase. Etu karne yate Dimapur te ase koile Shanti aro etu Joshua duijon bi dikhi thakibo. Etu karne ami etu nakobole bishi bhabna kuri thakishe, hoile bi ami la mon para napare. Etu karne moi etu video banai ase. Morom para apni duijon tu etu Isor logote bishi maaf mangibi de. Apni duijon bishi pap kam kurishe. Duijon laga mon tu pathor rakhi kena etu mota maiki pala pali enika kuri thaka tu ki mon thakishe? Hoi, tai khan bia rasta te ja time te, bia kam kura time te, badmas kura time te, etu tu ami khan tai khan ke hikabo lage, gali dibo lage, nohoile tai khan logote ami khan nijor bacha hoile bi stick choto choto para mari kena tai khan ke correction tu kure. Hoile bi etu nishina bia kam nakurile na, aro private parts te choi thakibole dibo. Ai ya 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 ya. Ki manu thakishe? Dimapur te loi jai kena apple mango khan khilabo koa tu, etu khilabole loi jaise, sorom nai toh. Etu karne Naga manu khan etia tu sob jaga te etu police khan ase, aro Sakhi One Stop Center khan bi ase, aro Mother Association khan ase, aro nijor nijor laga jati te enika alag alag etu association khan thaki ase. Etu karne etu khan logote bhoi nakuri kena apni khan report kuri kena awaz uthabole dibi. Aro kun manu khan enika torture kuri kena harassment kuri kena thaki ase, etu khan logote justice dibi. Aro kun manu mistake hoise, galti kam kura manu logote tu thuri kena tai khan bi punishment dile bishi bhal hobo, enika ami laga bhabna ase. Etu karne iman kandi kena, iman mon bia, mon chukum kuri kena, tai life te ketia bi napauribo etu. Tai logote ena kura tu ketia bi napauribo de. Etu karne aya Naga manu khan nijor bacha iman choto manu laga ghor te pathai kena kiman sal enika dukh kuri kena rakhi dishe. Etu karne morom para ami khan dukh thakile bi nijor ghor te hi rakhi kena school khan eni government laga school te hoile bi jabole dibi de. Tai khan school jabole nimite aro tai khan logote modot kuribole napare koi kena etu khan laga kahani nohoile bahana kuri kena bacha khan loi jai kena manu laga ghor te iman dukh kuri kena thakibole dia tu bishi mon dukh lagise de. Bishi mon dukh lagise. Mon para napare, bishi mon bikhai ase. Ami khan Naga manu khan sob manu bi bhabna kuri sabi toh, apni bacha 8 years tu kiman thakibo, aro tai laga bhabna tu kinika thakibo, tai etu bhal bia eku najane toh etu time te hoile bi enika loi jai kena eman dukh kuribole dia bishi bia ase. Isor para bi enika manu khan ke tu ketia bi maaf nadibo de, etu karne etu chukri logote justice dibi. Aro moi etu tai la aunty aro uncle khan logote bi etu kun kun thakishe, etu khan next day bi kunuba manu ke bi enika loi jai kena enika bia nakura age te, late nahua age te takhan logote bi ki punishment dibole ase etu dile bhal ase koi kena ami Naga manu khan logote etu bishi ami laga mon jokhom kuri kena moi bishi mon dukh kuri kena apni khan logote request kuri ase. Ami nohoi hoile bi dusra manu khan bi awaz uthabi, ami para hi koa tu ami bi satisfied nahobo. Apni khan bi dikhi kena etu sai kena mon para aram para nabohibi de, morom para apni khan bi awaz uthai kena ami khan Naga manu khan bacha khan ke etu tai khan logote support kuri kena tai khan ke ami khan logo khushi pai kena thakibole dibo karne ami khan sob Naga manu khan awaz uthai kena ami khan ekta mon mili kena thakibo aro ami khan bacha khan future te enika nahobo karne ami khan sob manu para prarthana kuri kena ami khan nijor bacha khan tu nijor logote hi rakhile bhal ase de koi kena ami video lamba naloi kena ami etu khata para hi ami video last kuri ase. Ami koa tu hosa ase koile apni khan bi etu bia hoile bi aro bhal hoile bi ki laga apni khan laga comments ase, etu tu morom para apni khan moi laga comments te likhi dibi de aro koi dibi koi kena, aro correction kuribole thakile bi apni khan correction kuri dibi koi kena ami laga video yate para hi khotom kuri ase. Sob manu last tak sai dia karne bishi thanks. Next video te log kuribo. Bye.